Dang, lu udah dengar dia udah kawin lagi belum dong, bini gue dong? Siapa? Nah, jantung. Jantung. Iya. Selama lepas dari lu. Iya. Ya, udah 9 kali. Buset. Lu jangan dingin-dinginin gue lah dong. Iya kan dingin, emang gue tahu kenapa. Buset. Iya lah, kalau bini gue udah 9 kali kawin. Nggak nikah kali ya? Hah? Nggak nikah kali. Kagak nikah. Lu mau dong nganter gue bentaran dong. Mana? Balik-balik lagi sana ya? Iya. Ah, iya, lu bawa apa balik lagi sana tuh? Ya bukan dong, lu jantung rumahnya udah kecengar, kecengir. Oh, ngeliatin lu. Perempuan kan ketahuan aja udah kecengar, kecengir juga udah ada mauannya dong. Mauan pengen dibalikin lagi. Pengen bues bibirnya. Tapi anak gua sehat dong, anak gua. Oh, anak sih udah pada sehat, nggak ada kekurangan apa-apa. Gua maksud gua ini kan mau ada perlu nih gua. Perlu apa? Satu gua pengen balik lagi. Gua pengen gua mau hajatan nih dong. Mau hajatan ngapain? Ya anak gua udah gede. Oh, mau nyunatin? Iya, lu doain aja ya, gua supaya hasil lu balik lagi mana jantung ya. Iya dah, ya, gua sih doain aja tuh. Iya, nanti kalau andai kata hasil lu udah mau anu dong, bawa ketan barang 2-3 liter mah. Bawa ketan? Iya. Ya, sih tinggal terserah lu dah. Iya, kalau balik lagi bawa ketan. Tuk. Oi. Jantung. Lah, bapaknya si jantung tumben. Ngapa jantung? Gua. Tumben ini ya. Entong, pada sehat entong. Lah, anak mah sehat, dirawatin terus kok. Bapak pada sakit, bapak. Bapak juga sehat. Ya syukur ya kalau pada sehat mah. Emang ngapain tumben jantung? Ya bukan, gua ya mau habis gajian. Oh, udah kerja jantung? Iya, gua di pasar ikan tadi udah ngeliat bandeng. Niatnya emang gua tahu bapak doain ikan. Bapak! Siapa? Bapak masih doain ikan? Oh ya, gua aja. Ya, saya udah nimbang 5 kilo bandeng yang gede-gede. Wah, syukur ah. Ntar saya robot duitnya kagak. Saya dioyok-oyok sama tukang ikan, Pak. Nah, dicopet orang. Ya, bukan dicopet orang. Begini tuh, ngomong-ngomong juga gua datang kemari. Maksudnya gua mau balik lagi tuh. Oh, sayang anak ya jantung. Iya. Saya sih orang perempuan jantung, mau nurutin aja. Ya kalau syukurlah kalau lu mau dibalikin lagi kasih tahu ya Pak, anak bapak saya mau balikin lagi deh Pak, karena ada anak Pak. Syukur mantu. Ya, kita selamatan aja deh Pak nanti kalau udah rukun lagi mah ya Pak. Iya. Ya saya ngasih tahu sama kawan-kawan dah, saya nyampe di sini aja deh Pak ya. Iya jantung. Jantung.